Aja udah di rumah main bola. Oje main yuk. Apa dah Pak? Kita main bola yuk di sawah. Awang aku belum makan. Najong, ntar mau kek lagi. Yaudah, ayo main bola. Ada mau kemana bapak itu? Oji mau kemana lu? Apa teh? Apa teh? Disuruh muter antena sama bapak. TV renyek. Dah orang pengen main ge. Ada-ada baik. Belum teh. Dia masih lama nggak? Buruan. Bocah baik. Udah diputer belum sih Oji? Lah udah teteh. Nah ini muter teh. Bujuk si Oji, antenanya yang diputer, bukan elunya muter antena. Najong.